Ainsi, du sommet de la tour la plus haute de la citadelle, j'ai découvert que ni la souffrance, ni la mort dans le sein de Dieu, ni le deuil même n'étaient à plaindre. Car le disparu, si l'on vénère sa mémoire, est plus présent et plus puissant que le vivant. Et j'ai compris l'angoisse des hommes, et j'ai plaint les hommes. Et j'ai décidé de les guérir. J'ai pitié de celui-là qui se réveille dans la grande nuit patriarcale, se croyant abrité sous les étoiles de Dieu, et qui sent tout à coup le voyage. J'interdis que l'on l'interroge, sachant qu'il n'est jamais de réponse qui désaltère. Celui qui interroge, ce qu'il cherche d'abord, c'est l'abîme. Je condamne l'inquiétude qui pousse les voleurs au crime, ayant appris à lire en eux et sachant ne point les sauver si je les sauve de leur misère. Car s'ils croient convoiter l'or d'autrui, ils se trompent. Mais l'or brille comme une étoile. Cet amour qui s'ignore soi-même ne s'adresse qu'à une lumière qu'ils ne captureront jamais. Ils vont de reflet en reflet, dérobant des biens inutiles, comme le fou qui, pour se saisir de la lune qui s'y reflète, puiserait l'eau noire des fontaines. Ils vont et jettent au feu, court des orgies, la cendre vaine qu'ils ont dérobée. Puis ils reprennent leur station nocturne, pâles comme au seuil d'un rendez-vous, immobiles de peur d'effrayer, s'imaginant qu'ici réside ce qui peut-être un jour les comblera. Celui-là, si je le libère, demeurera fidèle à son culte, et mes hommes d'armes écrasant les branches le surprendront demain encore dans les jardins d'autrui, pleins du battement de son cœur et croyant sentir vers lui cette nuit-là la fortune fléchir. Et certes, je les couvre d'abord de mon amour, leur connaissant plus de ferveur qu'aux vertueux dans leur boutique. Mais je suis bâtisseur de cités. J'ai décidé d'asseoir ici les assises de ma citadelle. J'ai contenu la caravane en marche. Elle n'était que graine dans le lit du vent. Le vent charrie comme un parfum la semence du cèdre. Moi, je résiste au vent, et j'enterre la semence, en vue d'épanouir les cèdres pour la gloire de Dieu. Il faut que l'amour trouve son objet. Je sauve celui-là seul qui aime ce qui est et que l'on peut rassasier. C'est pourquoi également j'enferme la femme dans le mariage et ordonne de lapider l'épouse adultère. Et certes, je comprends sa soif et combien grande est la présence dont elle se réclame. Je sais la lire, qui s'accoude sur la terrasse quand le soir permet les miracles, fermée de toutes parts par la haute mer de l'horizon, et livrée comme un bourreau solitaire au supplice d'être tendre. Je la sens toute palpitante, jetée ici ainsi qu'une truite sur le sable, et qui attend, comme la plénitude de la vague marine, le manteau bleu du cavalier. Son appel, elle le jette à la nuit tout entière. Quiconque en surgira l'exaucera. Mais elle passera vainement de manteau en manteau, car il n'est point d'homme pour la combler. Une rive ainsi appelle pour se rafraîchir l'épanchement des vagues de la mer, et les vagues se succèdent éternellement. L'une après l'autre s'usent. À quoi bon ratifier le changement d'époux? Quiconque aime d'abord l'approche de l'amour ne connaîtra point la rencontre. Je sauve celle-là seule qui peut devenir et s'ordonner autour de la cour intérieure, de même que le cèdre s'édifie autour de sa graine et trouve dans ses propres limites son épanouissement. Je sauve celle-là qui n'aime point d'abord le printemps, mais l'ordonnance de telles fleurs où le printemps s'est enfermé, qui n'aime point d'abord l'amour, mais tel visage particulier qu'a pris l'amour. C'est pourquoi cette épouse dispersée dans le soir, je l'expurge ou je la rassemble. Je dispose autour d'elle, comme autant de frontières, le réchaud, la bouilloire et le plateau de cuivre d'or, afin que, peu à peu, au travers de cet assemblage, elle découvre un visage reconnaissable, familier, un sourire qui n'est que d'ici.
et ce sera pour elle l'apparition lente de Dieu. L'enfant alors criera pour obtenir d'être allaité, la laine accardée tentera les doigts, et la braise réclamera sa part de souffle. Dès lors, elle sera capturée, prête à servir, car je suis celui qui bâtit l'urne autour du parfum pour qu'il demeure. Je suis la routine qui comble le fruit. Je suis celui qui contraint la femme de prendre figure et d'exister, afin que plus tard je remette en son nom à Dieu, non ce faible soupir dispersé dans le vent, mais telle ferveur, telle tendresse, telle souffrance particulière. Ainsi ai-je longtemps médité sur le sens de la paix. Elle ne vient que des enfants nés, que des moissons faites, que de la maison enfin rangée. Elle vient de l'éternité où rentrent les choses accomplies. Paix des granges pleines, des brebis qui dorment, des linges pliés, paix de la seule perfection, paix de ce qui devient cadeau à Dieu, une fois bien fait. Car il m'est apparu que l'homme était tout semblable à la citadelle. Il renverse les murs pour s'assurer la liberté, mais il n'est plus que forteresse démantelée et ouverte aux étoiles. Alors commence l'angoisse, qui est de n'être point. Qu'il fasse sa vérité de l'odeur du sarment qui grille ou de la brebis qu'il doit tondre. La vérité se creuse comme un puits. Le regard, quand il se disperse, perd la vision de Dieu. En sait plus long sur Dieu que l'épouse adultère ouverte aux promesses de la nuit, tel sage qui s'est rassemblé et ne connaît rien que le poids des laines. Citadelle, je te construirai dans le cœur de l'homme. Car il est un temps pour choisir parmi les semences, mais il est un temps pour se réjouir, ayant choisi une fois pour toutes de la croissance des moissons. Il est un temps pour la création, mais il est un temps pour la créature. Il est un temps pour la foudre écarlate qui rompt les digues dans le ciel, mais il est un temps pour les citernes où les eaux rompues vont se réunir. Il est un temps pour la conquête, mais vient le temps de la stabilité des empires. Moi qui suis serviteur de Dieu, j'ai le goût de l'éternité. Je hais ce qui change. J'étrangle celui-là qui se lève dans la nuit et jette au vent des prophéties comme l'arbre touché par la semence du ciel, quand il craque et se brise et embrase avec lui la forêt. Je m'épouvante quand Dieu remue. Lui l'immuable, qu'il se rassoie donc dans l'éternité. Car il est un temps pour la genèse, mais il est un temps bienheureux pour la coutume. Il faut pacifier, cultiver et polir. Je suis celui qui recoue les fissures du sol et cache aux hommes les traces du volcan. Je suis la pelouse sur l'abîme. Je suis le cellier qui dore les fruits. Je suis le bac qui a reçu de Dieu une génération en gage et la passe d'une rive à l'autre. Dieu à son tour la recevra de mes mains telle qu'il me la confia, plus mûrie peut-être, plus sage, et ciselant mieux les aiguières d'argent, mais non changées. J'ai enfermé mon peuple dans mon amour. C'est pourquoi je protège celui qui reprend à la 7e génération, pour la conduire à son tour vers la perfection, l'inflexion de la carène ou la courbe du bouclier. Je protège celui qui de son aïeul le chanteur hérite le poème anonyme, et le redisant à son tour, et à son tour se trompant, y ajoute son suc, son usure, sa marque. J'aime la femme enceinte ou celle qui allaite. J'aime le troupeau qui se perpétue, j'aime les saisons qui reviennent, car je suis d'abord celui qui habite. Ô citadelle, ma demeure, je te sauverai des projets du sable, et je t'ornerai de clairons tout autour pour sonner contre les barbares.